Уӕлӕй фӕндырты цӕгъдинӕгтӕ ахӕмтӕй фӕзӕгъынц, цӕй, иугӕр ӕй ӕрхъуыды кодтам, уӕд ма йыл ӕфтауӕм. Дала, хъисын ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыртӕ куыд фӕзынынц, ацы музыкалон инструменттӕ ууыл алы адӕймаг дӕр ӕнӕмӕнг искуы хъуыды кодта. Сӕ зӕлтӕ афтӕ рӕсугъд сты, ӕмӕ бирӕтӕм раст Хуыцауы лӕвӕрттау фӕкӕсынц. Уый дӕр, чи зоны, ӕцӕг у, фӕлӕ алы инструментыл дӕр егъау ӕмӕ лӕмбынӕг куыст фӕкӕнынц ӕрмдӕснытӕ. Цӕмӕй фӕндыры хъӕлӕс райхъуыса, уый тыххӕй зӕрдӕргъӕвдӕй бирӕ фӕтухӕн кӕнынц. Ацы хъуыддаджы бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Уыдон базоныны тыххӕй ӕрмадзмӕ арӕзт нӕ уацхӕссӕг. Хуымӕтӕджы та нӕ бабар кодтам уыцы хӕс Хуасдзауты Алинӕйӕн, йӕхӕдӕг фӕндырыл чи цӕгъды, уыцы адӕймаг ын хуыздӕр банкъары йӕ хъӕлӕсы тых. Табуафси уӕдӕ Алинӕйӕн ныхасы бар. Агънаты Таймураз аразы ӕрдӕгхъӕлӕстимӕ фӕндыр. Хроматикон дӕр ма йӕ фӕхонынц. Ныртӕккӕ йын кӕны йе ддаг фӕлыст. Йӕ фӕстыл ын ныхасы целлулоид. Арӕхдӕр йӕ хуыз вӕййы сау, сырх кӕнӕ цъӕх. Инструмент цӕмӕй хорз цӕгъда, ууыл бирӕ хъуыддӕгтӕ ахадынц. Йӕ корпус цавӕр хъӕдӕрмӕгӕй конд у, суанг уый дӕр. Ӕппӕты хуыздӕрыл нымад сты нӕзы ӕмӕ заз бӕлӕстӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ зӕлтӕ хуыздӕр зизынц. Корпусы фӕстӕ та саразынц дека ӕмӕ гриф. Дека ам йӕ хуылфы уыдзӕни хъӕлӕстӕ, уӕлейы клапантӕ. Уый фӕстӕ дзы уыдзӕни гриф. Гриф. Мӕнӕ ам ацы гриф афтӕ уыдзӕн лӕууы. Ам клавишӕйыл куы ныххӕцай, уӕд клапан байгом вӕййы ӕмӕ мидӕгӕй хъӕлӕс схъазы. Адонӕй клавишӕтӕ кӕндзынӕн. Адон ну, нырма заготовкӕтӕ сты, ныллыг сӕ кодтон, фӕлӕ сӕ уый фӕстӕ ныддихтӕ кӕндзынӕн ӕмӕ дзы по размеру. Ам та инструменттӕм бакусынц сӕ хъӕлӕстимӕ. Чи сӕ суадзы ӕмӕ сӕ кӕм баиу кӕнынц, уый у резонатор. Сӕрмагонд кусӕнгарзы руаджы ӕрмдӕсны сбӕлвырд кӕны, хъӕлӕстӕ цы уавӕры сты, уый. Куы хъӕуа, уӕд сӕ бараст кӕны. Иутӕ дзы хъӕрдӕр фӕцӕгъдынц, иннӕтӕ сабырдӕр. Иуӕй-иу хатт зӕлтӕ бахъӕуы сыгъдӕг кӕнын дӕр. Поначальная настройка. Резонатор сраст кӕнӕм куы бахъӕуы, уӕд ма уыцы куыст дӕр дыккаг хатт ӕрбакӕнӕм. Мӕн ацы приборыл алцыдӕр мӕ бон фенын у. Хъӕлӕстӕ дӕр ам бӕрӕг сты. Семӕ куыст куы фӕвӕййӕм, уӕд та резонатор декӕйы сӕвӕрӕм ӕмӕ нӕ дӕснытӕм. Инструмент куыд азӕлы, уымӕ лӕмбынӕгӕй кӕсӕм. Джыккайты Алан хуымӕтӕг фӕндыртӕ нӕ аразы. Йӕ къухӕй райгуырынц нӕ рагфыдӕлты инструменттӕ, дала-фӕндыр, хъисын ӕмӕ дыууадӕстӕнон фӕндыр. Уымӕй уӕлдай ма саразы дӕчикпондыртӕ дӕр. Уый у цӕцӕйнаг националон инструмент. Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй инструмент йӕхи гъдауӕй никуы сцӕгъддзӕн. Бирӕ лыстӕг куыст дзы ис. Деке. Деке дӕр цас фылдӕр уайдтӕй ӕмбырд уа. Мӕн ахӕм иттӕй нӕзы дихтӕй. Мӕ уыдон дӕр афтӕ ӕмбырд кӕнын хъӕуы, цӕмӕй мӕнӕн бӕрӕг сты. Лыстӕгӕй ставд ма цыдысты ам дӕр афтӕ. Мӕ хӕдон дӕр звукыл влиять кӕнынц. Ӕрмадзы разамонӕг Ужегаты Тамерланмӕ национ инструменттӕ аразыны хъуыды фӕзынд 30 азы размӕ. Уӕдмӕ йӕхӕдӕг фабрикӕйы фӕллой кодта. Ацы куыстыл дӕр уым фӕцалх. Сӕ фыццаг фӕндыртӕ дӕр уӕд фӕзындысты. Уыдысты хуымӕтӕг, фӕстӕдӕр ма сыл бафтыд ӕрдӕгхъӕлӕстимӕ инструменттӕ дӕр. Абон сын систы фондз хуызы, се хсӕн нӕ сыхаг адӕмыхӕттыты фӕндыртӕ дӕр. Иу хуызы сты, фӕлӕ сӕ амонджытӕ чи сты, уыдон чи куыд сахуыр ис, адӕм, адӕм цы сахуыр сты амонӕгӕй. Ирон адӕм сахуыр сты мӕнӕ классикон дойӕ ӕмӕ домӕ. Кӕсӕг уарзынц солӕй ӕмӕ мимӕ, лӕмӕ. Цӕцӕн уарзынц цыбыр фӕндыртӕ, консерватори кӕм ахуыр кӕнынц сывӕллӕттӕ, уый готово выборная, йӕ галиу фарс готово выборная механикӕ кӕй хонынц, ахӕм фӕндыртӕ. Уый галиу фарс цӕгъды бын рахиз фарсы хуызӕн. Мӕ дыууӕ къухӕй иу фӕндыры цагъд куыд ӕхсой. Хӕрзхъӕд инструмент саразыны сусӕгдзинӕдтӕ ам хорз зонынц. Уымӕ гӕсгӕ та сӕ инструментты кой канд сыхаг республикӕты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ фӕсарӕнтыл дӕр айхъуыст. Ӕрмадзы кусджытӕ зӕрдиагӕй архайынц, цӕмӕй фидӕны сӕ инструменттӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бирӕ рӕстӕджы хъӕлдзӕг кӕной, ууыл. Бирӕ пълӕнттӕ сӕм ис. Ну, уадындзтӕ нӕ вӕййынц. зӕрдиаг кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр архайӕм, архайӕм уыцы хабарыл, уадындзтӕ дӕр кӕндзыстӕм. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы хъӕдырмӕг ӕртӕккӕ хус кӕны мӕ чи, чи сӕ зоны кӕнын, уыдон Ирыстоны иу адӕймаг дӕр нӕй, уадындз хорз чи кӕна. Мӕ ӕртӕккӕ баныхас кодтон Дербенты иу хорз кӕны, дзурна кӕны, фӕлӕ бамбарын кодтон, мах цы хъӕуы, нӕхи ирон уадындзтӕ. Мӕнӕ уыди, федта мӕ, загъта, мӕ бон у кӕнын, ахуыр кӕндзӕн. Фӕндыры хъӕлӕстӕ ныртӕккӕ ласынц Уӕрӕсейы цалдӕр горӕтӕй, фӕлӕ сӕ фӕнд кӕнынц сӕхи хъарутӕй аразын райдайын. Ужегаты Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕмӕй уӕд сӕ инструменттӕ дӕр уыдзысты сыгъдӕг ирон. Хуасдзауты Алинӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ.